Ҫамрӑксене ҫарпа патриотла воспитани парас, спорта явӑҫтарас, ҫитӗнекен ӑрӑва ҫар службине тӑма хатӗрлес енӗпе республикӑра кулленех тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ. Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунӗ умӗн вара хӳтӗлевпе спорт уйӑхлӑхӗ иртет. Ку йӑла иртнӗ ӗмӗрӗн 50-мӗш ҫулӗсенчех пырать. Кӑҫалхи уйӑхлӑха паян Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче пӗтӗмлетрӗҫ. Хӳтӗлевпе спорт уйӑхлӑхӗнче республикӑри мӗнпур шкулта паттӑрлӑх урокӗсем, тӗлпулусемпе ҫавра сӗтелсем иртрӗҫ. Кунта пуҫтарӑннӑ ҫамрӑксем ҫӗршыв пуласлӑхӗ вӗсен хастарлӑхӗнчен те чылай килнине лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Хӑй пурнӑҫне ҫар тытӑмӗпе ҫыхӑнтарма ӗмӗтленекен Маргарита Гордеева иккӗмӗш ҫул Шупашкарти полици академине ҫӳрет. Ӑста параппанҫӑ Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунне халалланӑ уйӑхлӑх вӑхӑтӗнче ҫеҫ мар, ҫулталӑкӗпех тӗрлӗ ӗҫ-пуҫа хутшӑннине пӗлтерет. Эпир ҫулсерен ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче парада хутшӑнатпӑр. Республика кунӗ е Шупашкар хулин ҫуралнӑ кунӗ пирӗнсӗр пӗр мероприяти те иртмест. Конкурссемпе ӑмӑртусем вара уйрӑмах килӗшеҫҫӗ. Вӗсенче эпир пӗрре мар ҫӗнтерӳҫӗ ятне тивӗҫрӗмӗр. Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче иртнӗ пысӑк уява тӗп хулара ӑс пухакан чи хастар ҫамрӑксем хутшӑнчӗҫ. Каччӑсемпе танах хӗрсем те сцена ҫинче кӗрешӳ ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ.